Darabalakum matalam min anfusikum. Hal lakum mimma malakas aymanukum min syuraka'a fima razaqnakum fa antum fihi sawa'un takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Kadzalika nufassilul ayati liqaumin ya'qilun. Walittaba'al ladzina dzalamu ahwa'ahum bighairi 'ilm. Faman yahdi man adallallah wa ma lahum min nasirin. Doroba gawe sapa Allah taala, ja'ala tegese gawe sapa Allah taala. Allah gawe lakum kedue sira kabeh. Zaman niku ayyuhal musyrikuna he pira-pira wong sing musyrik. Dadi Allah gawe contoh kanggo kowe niku zaman niku tiyang musyrik. Masalah ing siji perumpamaan atau siji perbandingan atau siji contoh. Kainan ingkang tetep sing contoh mau min anfusikum saking sisi diri sira kabeh atau saking sing terjadi ning kelompokmu sira kabeh. Hal lakum wa ti masal ngene hal lakum ana ta iku kedue sira kabeh mimma sanging apa wae malakat kang miliki apa ae manukum apa tangan-tangan sira kabeh. Misale min mamaliku ikum saking budak sing mbok miliki utawa donya sing mbok miliki. Min syuraka utawi ana campur tangan utawa ana wong-wong sing berhak ngatur atau berhak memiliki. Nggih kula terangno, lakum kedue sira kabeh. Fima ing dalam perkara rozakna kang paring rezeki ingsun kum ing sira kabeh minal amwali sing boro-boro dunya wa ghairi lan yane amwal. Bareng ana suraka fa antum mongko te sira kabeh wa hum lan suraka fihi ing dalam rozakna kum iku sawaun iku padha. Takhafunahum ka khifatikum anfusakum. Takhafuna misale kuwatir sira kabeh ka khifatikum kaya kekhawatiran sira kabeh anfusakum ing awak-awak sira kabeh. Amsalakum tegese sejenis sira kabeh. Minal akhrori sanging pira-pira sing merdeka. Wal makna uta maknane ku ngene. Wal istifhamu te istifham di makna nafi kan ku maknane nafi. Al makna uta maknane iku ngene. Laisa ora ana apa mama dihukum pira-pira sing mbok miliki sira kabeh. Iku syuraka iku pira-pira sing nyebutoni laku maring sira kabeh. Utawa sing napa sing madani utawa sing melok ngatur ila akhiri tumeka maring dawuh Allah taala indaku mungguwe sira kabeh utawa ning ngarepe sira kabeh pakai fam kok hale kaya apa tak aluna gawe sira kabeh badhe mamalikillahi ing pira-pira sebagian sing dimiliki Allah nggo gawe syuraka ing pira-pira syarif sing pira-pira mitra utawa pira-pira sekutonan aku kedhe Allah kadhalika kaya mengkono-mengkono kabeh nufasilu nafsil ingsun al ayati ing pira-pira ayat nubayyu ga tegese nerangno ingsun ha ing ayat misla dalika tafsili sepadane mengkono-mengkono perincian detail atau perincian pokok likau min kedhe kaum atau likau miyakilun kedhe kaum yakiluna kang diakal sapa kaum manane ya tetep baruna kang angen-angen sapa kaum bali taba bali anut sapa alladzina wong akeh dolam kang padha dolim sapa alladzina bil isyraki kan ngakoni syirik oleh anut ahwa agum ing nafsune ladina dolam nafsune atau selerane atau keamanane atau trene pokoke ahwa niku sesuatu yang enggak ilmu itu ahwa di ghairi ilmin kelan tanpa ilmu faman mengkoti sapa yahdi iku songe keiput nunjuk sapa man ing wong Abdullah kang esatno sapa Allah maknane la hadiah tegese ora ana sing nunjuk iku maujud lagu maring la hadiah tegese ora ana petunjuk iku maujud sing ora iso nunjukno iku maujud lagu maring man maksudnya la hadiah illallah maksudnya la hadiah tegese ora ana kang ngekeki penunjuk iku maujud lagu kediman manane ya illallah tentu wa malah lan ora ana iku wong akeh minasirin utawa wong sing nulung maniina tegese nulung kabeh utawa kang ngalang-alangi kabeh menghalo kabeh min adzabillah saking siksane ya terus niki napa di antara kaifiyah Quran nerangno teng manusa niku ngangge amsal ya. Amsal niku perbandingan utawi contoh. Ngono ya.
Terus amsal niku pokoknya nopo. Cara wong Yogya kok. Contoh sing go perbandingan apa Mas? Misalnya wong iku nak khusuk ra rohan koyo Mustofa ini jenenge contoh. Contoh pengenyek. Oh contoh iku ngenyek. Gak bener kok ngene. Apa kan? Oh ora tuwa-tuwa ora ngene. Ya ora perumpamaan enggak diterjemah. Apa? Perbandingan. Sebab bahasa Indonesia perbandingan. Apa analogi, kias, Misalnya begini, saya ini punya uang 1 juta milik saya, atau punya mobil milik saya. Kemudian ada enggak orang lain yang boleh memakai mobil saya, menjual, menyewakan kayak berhaknya saya? Ada enggak? Enggak ada, karena itu milik saya. Nopo? Kowe di bojo, kan ra yo lek wong liya nganggo bojo ora melok. Nah, sekarang begini logikanya, kamu ini ngendikane pangeran. Neng wong musyrik itu orang yang menyekutukan apa? Tuhan. Kamu ini misalnya punya mobil atau punya aset, boleh enggak orang lain setara dengan kamu? Oh ya udah boleh, ini milik saya, enggak boleh orang lain setara dengan saya. Yang paling berhak saya karena ini milik saya. Lha kowe trimo manusa wae ora mau disaingi dalam kepemilikan. Kok pangeran sing gawe manusa, sing gawe langit bumi, ana pihak sing setara mbek pangeran. Wong kowe pemilik amatir wae ra oleh ana wong sing setara mbek kowe, kok pangeran sing pemilik sejati. Ada sesuatu sing setara, yaiku rupane berhala utawa Yesus utawa siapa saja. Paham sih kalau maksud? Lha iku jenenge apa? Apa kan? Basa Jawa pucuk kan. Nah, basa Indonesiane perbandingan pucuk. Tapi ahli swarga wong goblok barang donya ben swarga. Aksaru ahli jannah al-bulbu. Sing akeh di swarga wong goblok. Jadi kemungkinannya kula di Mustafa dhisik Mustafa. Perkarane kok nyambut kula. Jadi kok nyapu sik maksudnya ora bagus. Lumayan. Ya kan ya, oke sampeyan lebu sik. Saponi sik terus apa? Aku lagi apa? Tapi swarga wis resik apa? Apa dijenenge? Enggak ini penting. Napa jenenge? Apa ki, Pak? Cara Jawa. Ya Jawa nak manane iku masalah niku perumpamaan. Ora perumpamaan ku riye. Sembrono. Pangeran dia contoh jadi dianggap trimo umpama ngenyek to ora? Umpama barang sing gak nyata ini nyata. Setiap orang punya sesuatu, pasti gak ada orang lain yang setara dengan dia cara menguasai sesuatu itu. Saya punya HP ini. Boleh nggak orang lain setara dengan saya dalam kepemilikan HP ini? Cara menggunakan, cara menjual, cara sakar PD. Ada nggak? Kalau kamu manusia punya sesuatu, tidak boleh orang lain setara dengan kamu. Kenapa kamu bikin Allah punya zat yang setara? Nah itu Allah menggugah kesadaran wong musyrik. Cek goblok, cek keliru, muka itu tak elek ngono. Semper kok nanti. Napa niku jenenge? Ora iso ora niku musyrik cara Jawa. Apa umpama? Nyata kan kamu enggak mengikhlaskan orang lain menguasai rumah kamu itu nyata apa umpama? Nyata. Ya iya makanya cuma nang umpama ora oleh, tapi nek kiye-kiye maknane ya umpama. Tapi kan pas maknane ra sadar, cara dilingno terus dicabut mesti. Ya juga. Apa ya? Tandingan. Ono tandingan. Kayak partai politik ono. Kayak PKI, kayak film G30 SPKI ono tandingan ono sing pro ono sing. Apa kan? Nah ini penting sekali karena dalam semua Al-Quran itu amsal itu dipakai tolok ukur sama Allah. Kadar ribuwahul amsal kata sini gue apa? Anzala minas sama imaan fasalat audiatum dekodaria fakta malasedu jabata robiya umayu ituna ali finari tuwa afiliatina matain jabatum itu. Terus kadar ribuwahul hakko wal batil. Terus fabaz jabatu faidabu sufa wa amma yang fauna safayam kusufil arab. Kadar ribuwahul amsal. Jadi amsal itu real, bukan umpama, tapi misalnya begini ya dalam ilmu ikhlas, sama tak latih ikhlas. Ikhlas itu gampang, latihannya gini. Saya itu masih hafal teks yang ada di kitab hikam begini. Mana aka antatta iya male salaka minal makhlukin.
Afa yubi hula ka antadai atau wahwa rabbul alamin. Jadi wong sing aran hikam atau wali-wali dulu itu kalau ngelatih ikhlas itu gampang. Allah ini saya bawa jam. Ini misalnya milik saya. Allah itu melarang kamu sesuatu yang enggak milik kamu, gua aku milikmu. Boleh enggak misalnya saya ngaku barang yang milik orang lain, boleh enggak? Ya boleh. Karena sesuatu yang milik manusia saja enggak boleh diaku orang lain. Karena itu milik orang lain, misalnya jam atau HP. Apalagi sesuatu sing khas miliknya Allah, yaitu sifat rububiyah, sifat uluhiyah, sifat bahwa Tuhan itu segala-galanya. Enggak boleh orang merasa segala-galanya. Segala-galanya itu sifatnya Allah. Ngatur-ngatur alam ini sifatnya. Kok kamu merasa bisa ngatur dunia? Itu berarti ke Fir'aun. Mengambil sifat yang miliknya Allah. Wong miliknya orang saja kamu ambil enggak boleh, apalagi miliknya. Jadi paham nggak maksud? Mulanya kena sujud itu yang penting, sujud ning pangeran penting karena sujud itu khas kita. Kita manusia sungkem ning pangeran sujud. Tapi kira usah ngrasa berhak mlebu swarga. Bangsa berhak kok pangeran. Meskipun kira perlu ngrasa berhak mlebu neraka, meskipun bakat lah ora usah ngrasa berhak. Pokoke ketoke kok parek ngono ae tapi ora usah mlebu napa? Mulane neraka wae wong kafir. Wong mukmin bun neraka iku mokal aja. Mergo neraka iku wae wong kafir. Dadi kena mlebu neraka ora oleh mbek pangeran, ora wae muga kok leboni. Mulane kula niku optimis, ora ngarah wong mukmin bun neraka, wis mustahil. Piye-piye neraka wis dikekno wong kafir. Lah dene ki mlebu yo salah alamat wong ora gone kok dileboni. Lah iku kaya donga muga konangan, kok nak konangan diusir. Mergo iku ora alamat, lah diusir kon neraka jenenge sapa? Napa? Jadi sausé dicocokno identitasnya ternyata kowe mukmin. Tak terus dintas. Karena ora pas napa? Ora pas. Mulane ketika Kanjeng Nabi wong mlebu neraka senajan ana iman sak sekolah darah tetep ditokno. Terus kalau sahabat sing bantah. Ya Rasulullah, bukankah di Quran itu semuanya ada kata khalidina fiha sekali masuk neraka adalah selamanya? Jawab Kanjeng Nabi iku ahlun nar alladzina hum ahluha yang selawase sing berKTP neraka, sing wis penduduk neraka. Memang dia beralamat. Nah, kita itu alamatnya swarga. Cuma sithik kepleset kecemplung. Nah, itu alamatem tetap swarga. Mulane kemungkinan kita di neraka abadi itu mustahil cara ahli sunnah wal jamaah karena itu tidak milik kita. Pasti kita tidak boleh masuk situ. Jadi orang kafir ngobrak kita kalau kita masuk situ karena ini tidak apa, tidak milik kita. Ya bukan tempat kita. Dia butuh yakin bahwa neraka itu udah sebuah biaya caranya. Kok yakin lebu tuh? Yakin bukan neraka itu mustahil bagi kita karena itu udah alamat kita. Mau kita itu melebu tapi orang beralamat situ. Mulanya Nabi ono sing bantah. Ya kurang ajar Nabi jadi dibantah. Tapi ya ono barokah mung ora dibantah ora diterangno. Dadi sing khalidina fiha itu sing berKTP neraka, sing berpenduduk neraka. Tapi walakin nasun asobat dunub. Tapi manusia yang punya dosa terus dicuci dengan api akhirnya mlebu neraka. Tapi ketika proses pensuciannya selesai dia nanti masuk surga. Mengenai cara madzhab Abu Hanifah termasuk alat pensuci itu api. Itu masyhur itu. Logikanya gini, letong itu kan sering campur tanah terus jadi boto, jadi keramik. Ya kayak boto-boto teng biduan kan mungkin dulu nyun sewu kan dipakai letong, dipakai nopo kotoran terus jadi boto. Cara madzhab Syafi'i setelah jadi boto harus disuci karena materinya dari sirjin, dari nopo? Dari letong. Atau misalnya gas nopo sing gas yang saking kotoran itu biogas, mungkin juga dari kotoran. Nah, cara Imam Syafi'i itu enggak suci. Tapi cara Abu Hanifah itu suci karena api itu sudah alat pensuci sehingga boto itu mesti suci karena ngalami pembakaran, berarti ngalami tadbir pensucian. Nanti kita arah wudhu, arah untuk banyu, arah untuk turok. Setelah itu takut neng LPG, itu cara Abu Hanifah suci, no? Paham ya? Alasannya Abu Hanifah karena ketika orang banyak dosa itu disucikan oleh api. Berarti api alat suci. Sebab itu botol yang terbakar meskipun dari teledong suci. Biogas orang madzhab Abu Hanifah itu cara berpikir Abu Hanifah.
Ya nak bangsa sing untungno kita setuju, tapi nak wudu beli haram lah tetap mater. Apa kang jenenge? Amsal itu jenenge. Enggak bahasa Indonesia. Kadang bahasa Jawa banyak keliru. Ya kadang bener bahasa Indonesia. Buatan bahasa Jawa sering salah kan. Di saya itu digawe mau hormat mbek keraton, dadi ora pas-pas lah itu diomong. Apa kan? Tak contoh meneh misalnya gini. Enggak ini masalah Quran kan. Sekali salah neraka. Orang itu kan dulu orang kafir itu Tuhannya banyak. Zaman Kanjeng Nabi gitu ngene Mekah. Cara berpikir mereka, urusan kita ini banyak. Kalau urusan banyak, Tuhannya harus banyak. Muhammad, kamu ngajak ke Tuhan berapa? Satu. Mat ke wong aneh. Urusan kita banyak, kasus kita banyak. Tuhan banyak aja tidak menyelesaikan, apalagi satu. Makanya mereka mengatakan aja alal alihata ilahau wahida innaha adalah syai'un ujab. Ini aneh. Urusan banyak kok Tuhannya satu. Itu cara berpikir orang kafir era itu ya, era itu. Kemudian Nabi karena beliau fatona dan diajari Allah disuruh satu perbandingan dikasih. Ini gue tinggal ayat nih gitu. Dorobalakum masalam min. Ini gue sentengannya. Dorobawaw masalah rojulan fihi suraka mutasyabisuna warojulan salamal dirojul hal astawiyani masalah terus. Alhamdulillah. Terus kemudian Nabi pidato di depan umum. Makanya alamatnya orang alim warasatul anbiya itu harus punya kecerdasan berargumentasi. Karena ciri utama Nabi itu fatona. Ya kecerdasan berargumen. Tapi saya kira roto-roto gak warasa tak ambil itu goblok-goblok. Ngane ngafir nongong, sekak mudu. Itu musibah tenan, musibah dalam Islam. Begini Nabi membuat contoh. Terus Nabi itu pidato di depan umum, ngendikan di depan umum maksud. Kalau kalian punya majikan satu dengan majikan banyak, senang mana? Ya senang satu. Kalau kamu punya majikan banyak, semuanya memerintahkan kamu, semuanya perintahnya beda-beda. Kalau nggak dituruti marah semua, bingung nggak? Ya bingung. Milih mana punya majikan satu, ketua satu sama ketua banyak? Ya milih satu Muhammad. Nah Tuhan kamu itu ketua kamu. Nah Tuhannya banyak, perintahnya gitu-gitu bingung gue. Oke mat Tuhan satu saja. Lah itu jenenge masal. Lah itu ya jenenge masal. Orang tuh di mindset otaknya dicuci, dibenarkan. Apa mau? Ayat tuh dorobawahu masalah rojulan fihi syuraka'u mutasyabisuna warojulan salamal dirojul. Allah bikin satu perbandingan. Bagaimana kalau Anda seorang buruh dipimpin oleh orang yang banyak? Disebut apa? Mutasyabisun, yang beda-beda pendapat, beda-beda perintah. Dan kamu satu pembantu sing salamal dirojul hanya milik satu majikan. Enak mana? Mereka sadar, wah, di majikan akeh repot. Allah ngendikan alhamdulillah, manis clear semua pikiran kita sama. Orang kepengen gue atasan. Kalau Allah itu atasan kamu, ya harus Tuhan itu hanya satu. Itu jenenge masal. Lha iku apa jenenge? Itu ndak umpama kan nyata lho maksudnya. Mulane kula keberatan di mana. Ora tau bener kok Mas. Mulane kok pengantil terus keberatan. Jenenge wong soleh tapi nek ngomong ora tau bener. Wong soleh tok. Apa Mas? Wong soleh juga hormati, walah terang hormati wong soleh. Tapi anak wong soleh kadang yang menyesatkan, perkarane gak tau mikir wong soleh.